1943 ҫулта пирӗн ҫӗршывра ятарлӑ вӑтам пӗлӳ илекенсем валли ӗҫ резервӗсем спорт пӗрлешӗвӗ йӗркеленӗ. Ырӑ пуҫару ҫур ӗмӗре яхӑн 1992 ҫулччен пынӑ. Пӗлтӗр ӑна промышленность тытӑмӗнче тӑрӑшакансене спортпа туслаштарас тӗллевпе ҫӗнӗрен чӗртсе тӑратнӑ. Паян ҫак юхӑм Раҫҫейри 48 регионта ӗҫлет. Чӑваш Ен те ҫӗршыври физкультурӑпа спорт пӗрлешӗвӗ ирттерекен проектсене хутшӑнать. Чӑваш Енпе Пӗтӗм Раҫҫейри физкультурӑпа спорт пӗрлешӗвӗ килӗштерсе ӗҫлесси пирки кӑҫал Питӗрте иртнӗ экономика форумӗнче калаҫса татӑлнӑ. Ӗҫ резервӗсен пӗрлешӗвӗн ертӳҫи Илья Галеев ҫитес ҫул валли ӗҫ планӗ хатӗрленине пӗлтерчӗ. Ҫапла пирӗн республикӑра регионсен йышӗнче ӗҫ коллективӗсен вӑййисене ҫитес ҫулхи авӑнӑн 25-мӗш 27-мӗшӗсенче ирттерме палӑртнӑ. Чӑваш Ен пирки спорт регионӗ тесе ахальтен каламаҫҫӗ. Михаил Игнатьев республикӑра пысӑк шайри спорт мероприятийӗсене пӗрре мар ирттернине асӑнчӗ. Кун валли пӗтӗм майсем пур. 2020 ҫулта спорт тытӑмне аталантарма хушма 500 миллион тенкӗ уйӑрассине пӗлтерчӗ вӑл. Паян Чӑваш Енре пурӑнакансен 45 проценчӗ спортпа туслӑ. Вӗсем час-часах стадионсене, тренажер залӗсене, бассейнсене, физкультурӑпа сывлӑха ҫирӗплетекен комплекссене ҫӳреҫҫӗ. Спорта кӑмӑл тӑвакансен йышӗ вара ҫуллен хушӑнса пырать. Ҫавӑн пекех корпоративлӑ спорт вӑй илет. Ӗҫлекенсен йышӗнче сывӑ пурнӑҫ йӗркине тытса пыракансем нумайланаҫҫӗ. Ӗҫ коллективӗсем спорт клубӗсем йӗркелеҫҫӗ. Паян вӗсенче 18 000 ҫын ҫан-ҫурӑма ҫирӗплетет. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Андрей Спиридонов.